ada pertigaan dari sini nih. Ada yang dari arah Cimahi mau ke Kebon Kopi, belok ke sini sehingga laju yang dari Bandung ke Cimahi tersendat. Wow, suasana Ciberem waktu saya jualan. Saya pernah jualan daerah sini guys. Padahal saya jualan hampir depan muka sekolah, tapi cuma satu orang yang belinya gitu guys. Betul lah. Beli lemon mah, jadi beli lemon mah. Gak ada recehnya 5.000 nya. Si abang ada? Si abang ada ya? Si abang mana? Di dalam. Di dalam. Abang Daki? Abangnya gitu. Yang ada dia. Punten, saya boleh ke sini? Berapa? 10.000 ya. Ki ambil. Ki, ambil. Kerasa ki. Ini kalau buat batuk tuh tinggal di ini aja kan ya? Iya, kalau yang kita ini cuma bagus tinggal cuma